tayo man. Agyaman tayo iti Diyos kakabsat. Ang naman tayo iti banag nga inaramit na. Yun, inaramit ti kabusor. Nga manginapit ka natin nga aramit tayo. Agyaman tayo iti Diyos kakabsat ka. Hanayin palubos nga. Dahil ito nga napatid nga aramit tayo takit balaktidan. Ito tayo daling kakabsat. Kita nga daling ito. Mayan nato iti kalagayan tayo kakabsat iti panag-spiritual tayo kat nga tempo ta amo tayo kakabsat nga nakaingingat iti agda mga panawin ay parit amin nga panagtitipon so ang kasapulan nga kakabsat di panagiyali kaka tinta dalin kakabsat kit so agay agpapig sawin no agpakaturay no binilay nga nasayaan. Iti spiritual kakabsat ang amutin no kabisado tayo no siya sino nga agay kapigsan nga tabusor no kalaban tayo kakabsat. Siguro amutin no kakabsat nga dahil ito'y sarili tayo, ito'y laman tayo. Nakasapulan kakabsat nga hintay abakin. Wino pagbaligyan tayo iti inaldaw-aldaw. Dahil ito'y kakabsat kit nga kabusor ni brother, ni sister. Yun ti sa bali. No dikit, datayo mismo ti maging kabusor. So that di kinunakot tayo nga ito'y sarili tayo. Nakasapulan na yun tayo pagbaligyan. Kit nan tayo madanon mo magunudan nga kabsat agay umno nga pigsa an tayo mapagbaligyan dati sa kabsat tamo tayo nga nakapoy tayo kapungar ka kabsat di man-mano nga makalit tayo man-mano nga matarao ng nagiging inog nga tinatao tayo so ang kasapulan nga kabsat nga magunudan tayo agay pud nga pigsa umno nga pigsa nga pagtawag iti Diyos. So nga kakabsat nga kaadwan nga namatin no Kristiyano at abakin no kayang-kaya lang nga abakin iti tinasag na gapo kakabsat nga ka tirason no apay nga nagado nga namatin no Kristiyano awan kakabsat umdas nga pigsa daw yung nga pangkontrada iti pigsa iti lamanda. So nga adu dagiti namati nga agbibiyag nga karnal no moral. Numan pay makuna nga Kristiyano dan namati dan yung di pa nagbiyag kakabsat ket agtaltal na idlat nga agay na pisikalan ken ginalasan. So nga kasapulan ng kabsat nga hintay amuin mo no adalin mo kasano nga magunudan daw umdas nga pigsa tatlo ka kabsat may pangabak daw dito ni spiritual nga labanan kasi iti literal ka kabsat siguro ato dahil iti mabuibuhat iti pelikula nga iti labanan iti pagpagarian. Di ba kakabsat sakbay nga agsinang iti may isang grupo may isang pagarian lagi iti soldados da. Di ba kakabsat umuna adalin da umuna nga adalin da nga umuna no kasano adi kakabsat pinaka the best nga taktika tapno ko sa kakabsat may ipangabak iti tunggal ng grupo dahil iti nga labanan. Kasi iti spiritual kakabsat kasapulan nga intay aramatin mo usa rin di pinaka the best nga taktika tapno kakabsat may palaban daw ito spiritual nga laban kasano nga rod kakabsat kasano tayo nga agbaling nga napigsa iti kinapudno na kakabsat hantay pa'y pudno na napigsa
iti bukod tayo awan tayo kakabsat aday yun awan ti gawgaway tayo iti pigsa iti lasag uray pay no napigsa tayo no may panggap iti pisikal material ken iti lobo nga kabsat ken uray pay no nalaing tayo nga mangusar kada iti gifts and talents uray nalaing tayo kabsat nga agkanta ko ma magtigit tayo pati mangte han nga umdas dahil tayo kakabsat kundi ket mabalin at da porsyento na yaman nga umdas yun umalay at nukas sa kabsat magunudan da aday umno nga pigsa na iso aday sapsapulit iti Diyos umigsa tayo lang nga kabsat babayin iti tulong iti Espiritu Santo kasano ka kabsat nga mapapigsa tayo babayin iti Espiritu Santo aday kakabsat pudno tayo nga panagbabawi kadagit kinadakis tayo ken panakimaya sa tayo iti biyag ni Kristo aday kakabsat karnahan nga aramiden tayo iti Santo iti panangan ken pananginom iti toka dito yung palang kakabsat nga no talaga nga makimay sa atin iti biyag ni Kristo dito yung palang kakabsat nga magno tayo iti Espiritu Santo nga iso aday mangpabigsa kada tayo kaskin ni Jose 1 5 hindi nga na 87 Roma 8:26 kasano nga kakabsat nga no kasano tayo nga balin nga po nga nagpisa aday kakabsat tayo muna aday panangin sigurado tayo ino muna nga dasbigyan nga relasyon tayo iti Diyos babaeng nga rin din baraktat tayo aday panakimay sa tayo kung Kristo tababaeng kin Kristo kabsat aday panakimay sa tayo maisugli yung maisin ko man yung kabsat aday napugsat nga relasyon tayo iti Diyos gapo iti bason kaskin David ka kabsat kasano nga inabak nga timay sa nga bumbumaro timay sa nga higante nga iso ni Gulaya first Samuel 7:48 kasano kabsat nga nangabak ni David di ba tinusar na aday batuken palatibong laing tinusar na na iti simbolo na kakabsat aday batuken palatibong iso aday sa uti Diyos kahit lang sa uwan kakabsat iso aday panangitakder tayo iti sa uti Diyos hanlang kakabsat nga nagpatinggalan mo tayo dahil ito hindi kaya tayo pa nga usaren hindi aplikat kaskin David kakabsat di ba kabsat hindi sakbay nga sangwin na ni Gulayat di ka di inkawis na king panadag iti pagananay ni Haring Saul iti makigubat yung inyong tinarami ka kapsat iti naipakawis kin ko na amin nila iti karwaten ka aring makigubat di ba kapsat iti magnahan na kinaya nga magna kapungok na nadagsen inyong tinarami iti David ka kapsat di ba inikat na paikat na lang dagito nga hinggalos na ganwana dagito yung kakabsat nga igam nga yung pakwes na ganwana iso kakabsat dahil patuloy nga usarin tayo palang ita so dagito yung kakabsat agay
kamali nga armas nga tayo usarin, nagtultuloy nga usarin tayo. Iti panat tidangdangadang tayo iti spiritual nga labanan. So dadag ito kakabsat ajay kwarta, kinabaknang, nga pa kakabsat. Dagiti ammo tayo, kinlaing tayo, abilidad tayo. Wenno kakabsat ajay kinalaing iti sekular. Kaya ado pa kakabsat dagiti mali nga armas nga patuloy nga usarin tayo. Yung inya ti resulta na kakabsat na gitoy. At atiwan lang tayo isuda iti at atiwan lang tayo wenno at atiwan lang ta isuda iti wenno datayo kunak mo nga kakabsat. Iti parikot nga kakabsat dagiti pakadagsinan ken kang runan na kakabsat iti lasag tayo. Dagitoy minsan kakabsat ti rason no apay nga di may isang Kristiyano wenno namati kethan nga makasurot ken Kristo gaputa dagito nga armas wenno igam kakabsat iti mangpadpadagsen ginkwana an gumakabsat nga agay bato wenno palatibo nga nalaglagan kas kinuna ng kakabsat iti Matthew 11:30 nga basahin ko kakabsat iti Matthew. Yung mga nagdali ka sa Matthew 11:30. Alain nyo tisangul ko kada kayo. Ket, nagsursuro kayo kanya. Kasyak ngayon maapken, napakumbabaap. Iti ba nagpuspusok ket? Makasarak kayo ito, inana amay pahay kadagiti karabuhayo. Tati sangul ko nalakaken nalagan kawit ko. Kinuna na dito ka usap niya. Adi sangul wenno adi sa uti Dios nalagaan. So nga dati kakabsat iti kaya ti Dios niya. Hintay ko sa rin habang kakabsat niya magmag natin iti spiritual nga labanan. Anya pa'y kakabsat ti rason no apay nga nangabak ni David. Diba kakabsat at takin kwa na ajay pigsa iti Diyos sigun iti 1 Samuel 17:45 aging gana iti 48. Anyaman nagiti sangsangwentay nga pakadagsin ay kakabsat uray pa'y ajay panagbalig ito iti kontra iti lasag babain lang yung kakabsat iti pigsa nga agtawag iti Diyos iti intay pangabakan ngayon mo muna kakabsat ajay agbalintay nga muna nga natulnog ka dagiti pagayatan na. Sigun ito Lucas 22:42 aging gana ito 43. Ay napay kakabsat ti aramedian tayo tapno kasta agbalintay nga napigsa wenno maguntulan tayo ajay umno mapigsa. Iso ajay kakabsat agpakauneg tayo pa iti sirib iti Diyos. Matthew 4:4 aging gana iti 11. Kasken Kristo kakabsat iti sinulisog iti diablo. Di ba kakabsat namin ano nga daras nga sinulisog iti diablo ni Jesus. Kaya niya kakabsat iti nagbaligi nga iti diablo. Di ba kakabsat iti sigon iti Matthew sa uti Diyos kakabsat iti naramit ni Jesus nga pinangkontra na wenno pinang salaknid na kadagiti indaya ti kabuso ni na di ba kakabsat han nga nagbaligi iti diablo kastamot ka dati kakabsat babaen ti intay panangaramat iti sa uti Diyos tundumteng ka dati iti pan nakasulisog wenno kasla aplikasyon kada tayo kakabsat ito sa uti Diyos no. At damit la
naawatan tayo, when naamuan tayo, when naglaan na kita nga sa ukada tayo. Dapat kakabsat, amo tayo ang usarin when amo tayo ang usarin lagi sa uto Diyos, no, dumteng kada tayo aday, agdudo mga pakasulisugan. Isang puno kakabsat aday, panagib-ibtur tayo, ken aday, tip-tipben tayo. Kas kung makakabsat, no, adda ng pasakit kada tayo. Aday kakabsat, agtipil tayo. Antay ko makakabsat nga bumalbales, no diket. Antay ko may ibaga nga, adan to aldamo, no, lumabas ka lang idibalay. Ano ko makastay kakabsat, ikaramidin tayo. No diket, tursurwen tayo, aday, panagtipil kakabsat. Tapno kasta, mailiklik tayo iti, suliso. Antay sanayin kakabsat nga, iti sa bali wenno sa dino man ti panghughugutan daw iti pigsa tayo. Wenno pangalaalaan daw iti pigsa tayo. Kas kumakasat kakabsat iti kadagiti leader, kadagiti kakadwa, iti kwarta, kadagiti inspirasyon kanda dumapay. Mabalin kakabsat nga matulungan na tayo iti leader. Ngum umtas ka dide kakabsat nga maitulong na mabalingod na porsyento na agtawd mismo kada tayo adi panagpursige no talaga nga kayat tayo nga pumiksa. Kasanon kakabsat no limbamiis wenno kimmaboy ti leader di na isursurot tayo nga limbamiisin. Gusto nga antay sanayin kakabsat nga kadagiti leader wenno kakadga tayo iti panghughugutan daw ang kanahin iti pigsa tayo. Tadumteng iti ano daw kakabsat na at ko na kung naglamig si leader dagiti kakadwa tayo mapasurot tayo kakabsat. Kadakwada kakabsat iti nangipundasyonan daw pangalaalaan tayo iti pigsa tayo. Anya kakabsat tinasaya at when napintas nga ibungan no adda kada tayo aday nga pigsa. Ano aday pudno na pinapigsa when umdas nga pigsa. Agbalin tayo nga pudno nga naturid kakabsat. Ti may nga tao nga napigsa ket iso ti pudno nga naturid. Anya tekad nga sa wanda ti kakabsat nga iso. Kaya dito ti may nga tao nga napiksa ket iso ti pudno nga naturid. Di pa kakabsat iti literal nga kakabsat no ti tao nga napiksa iti physical nga bagina. Di ba oray kakabsat no isamon dito iti labanan. An nga umatras kakabsat. Gapot at dangap ko na aday nga pigsa. Lupan tayo kakabsat iti spiritual. Iso aday kaya tayo nga abaken iti lasag. Hantay nga agibalbales, nudigat kaya tayo nga subadan iti kinasaya at dagiti kinadakes nga aramigan mo ipakpakita iti sabali kada tayo. Iti ababa nga panno kakabsat adi napakumbaba tayo wenno kaya tayo nga agtipel kadagiti adto nga pakasulisugan. Kasken kakabsat Jose iti Genesis 39 di ba namin natin kakabsat nga pinanggit adi asawa ni Potiphar. Iman nga nagbalik kakabsat ta hanggang palubos niyo si kakabsat nga masulisog isun. Ala pa kakabsat iti
nasaya at wino napintas nga ibungan na nagdakadato adya mga pizza. Hantay alis tong agda nagkakabsat wino agbuteng. Gapo nga rod kadakadato adya nga pizza nga pangsalaknib tayo katagiti bagi tayo ken kadagiti karkararwa tayo. Ken kang runaan nga kabsat adya adda iti Dios kada tayo nga kanayon. Kas ken David kakabsat han nga nagbuteng nga nang sangping Gulayat ura pa'y nakita na nga dakkel dato ken man nakabalin dito han nakakabsat nga sinanudan nudikat sinangon na dito gapo nga rod kakabsat ta adda ken ko na adya nga pigsa ken kang ronan nakakabsat adda iti Dios ken ko na kasa tayo met kakabsat adda di nga pigsa tayo anyaman kakabsat dagiti mabalin nga aramiden iti kabusor no idaya iti kabusor kada tayo kaya tayo kakabsat nga mapagbaligyan ken batip ka lang kakabsat anya pa'y kakabsat tinapintas nga ibungan na ng resultanan sigurado nga maipangabak tayo ti spiritual nga labanan. Kasken David kakabsat uray pa no anya dagiti idaya ti kabusor kada tayo share to met kakabsat nga kayang kaya tayo dito nga mapabaligyan no adda kada tayo adya mga pigsa adya pigsa ito yung tinatawag tayo kas pa naglipas tayo kakabsat siguro kakabsat babain ka dito nga mensahe when inadan tayo ay sarsarning tayo dagiti bagbagi tayo babain ka kapsat ka dagiti nga intay inadan when makikita tayo dagiti sarili tayo mismo sino kakabsat ti pudno nga napigsa kada tayo amok kakabsat nga adda tayo palang iti proseso iti panagpapigsa siguro kabsat iti daddo mga paset window area iti panagbiag tayo napigsa tayo ngayon mas nga ado kakabsat nga iti daddo mga area hantay pa totaling window na anay nga napigsa baka iti akin door lang na kinatao tayo iti napigsa yung kakabsat adya akin inaglin mo di kararwa tayo nakapitay kaya so kasapunan ng kakabsat nga agpapigsa no apay kakabsat ngayon bilin iti Diyos kin ni Josue nga agpapigsa no bumileg kan umingil gapo nga kakabsat ta maisango daw no maipasungal nga da iti ado nga panakilaban no panakigubat idi inaramid mo nito yung Josue dito nga bilin ti Diyos binaybayan ka di iti Diyos Josue kakabsat haan no di kat nagtaing ti Diyos ng kuwana ken kadagiti kakadwana kas dahil gayam kakabsat no tungpalin tayo no aramidin tayo dagiti bilin iti Diyos siyerto kakabsat nga agtainget iti Diyos ka na kat anyaman na iti mabalin nga anyaman na iti labanan iti spiritual nga mapasaran tayo mapadasan tayo siyerto kakabsat nga may pangabak tayo na ito yun iti Diyos kada tayo yung mura pa'y kasano kakabsat ti karigat ken kapigsa dagito nga kabusor tayo ngano na ito lasag tayo mismo no nakatultol no ken napudno tin tayo isusulod ken agtultuloy ngagpapigsa papigsa tayo
Adda iti Diyos kakabsat nga kapipigsaan nga bakat tayo. Nga pulos kakabsat nga hanna tayo panawan, ken hanna tayo baybayan. Kas ken hos kakabsat, David ken daddo nga tayo nga nagtalinaed nga napudno iti Diyos. Isu nga kasapulan kakabsat nga intay ilalain aje gundaw ken kansa nga ipapay ti Diyos kada tayo. Tapno basta mapapigsa tayo kakabsat aje akin uneg nga kinatatoy nga isu kakabsat iti kasapulan nga mapapigsa. Tapno basta kakabsat no dumteng kada tayo aje no dumteng aje spiritual nga labanan kakabsat mapagbaligyan kaya nga maipangabak na ito. Antay mabalin kakabsat nga ikutot no iras ti panagpapigsa tayo no dumpengan na itang tiyempo kakabsat. Antay mabalin nga agpapigsa lang iti may sangalday. No manulang Domingo. Kasapulan kakabsat aje na umday na panahon nga panagpapigsa. Iti nga boxing kakabsat ket sakbay kakabsat nga dumteng aje nakabingan nga laban da. Di ba kakabsat mano nga bulbulan tayo nga agin ensayo da. Nagpractice da. Gapungor kakabsat ata kayat da nga mangabak. Kas diamet kakabsat kada tayo. Habang anda pa lang aje tsansa ken bundaway nga ipapaitidos kada tayo. Dapat kakabsat nga igrad tayo dayto yan. Takas kinunak patay nga dat nga hantay mabalin nga ikutot yun iya purati pa nagpapigsa tayo no dumtengan aje talaga na tempo ang ron ang nakakabsat nga aje pakpakadaan kayo kakabsat kit aje dakkel nga lukat hantay mabalin kakabsat nga mga bak iti da ito nga dakkel nga rigat no awan aje nga pigsa tayo. So nga kasapulan nga kakabsat nga habang dapay nga nagitay gundaway kamo kakabsat nga ti Diyos ang natay baybayan yung maipanggap iti panagpapigsa mabalin kakabsat nga makapapigsa tayo babain kakabsat iti ibukod tayo iti panagbasbasa tayo panag-meditate di ba kakabsat at the portion doon namin na pumigsa tayo ang lang kakabsat nga adi panagtitipon hindi kat babaeng kakabsat adi bukod tayo nga panagsuksugin at mabaling kakabsat nga dakdakkel kakabsat adi portion doon ang mapapigsa tayo mismo nga sikan kakabsat adi mangmangan han nga sa balik ti mang pagkantin so kasapunan kakabsat nga agpapigsa tayo agpapigsa tamo tayo kakabsat nga iti inaldaw nga panakidangdangadang tayo kanahan kakabsat nga adapta iti kabusor nga manglapit kada tayo nga man kakabsat iti nasaya at nga pangpangitin tayo numulag iti pagalitan ito iso nga kasapunan nga kakabsat nga mabunudang daw adi nga pigsa. Ito yung kakabsat, ito yung nagpatinda ito yung dawate. Nayunan may kakabsat, di mensahe ito ako nga nang gamit at pigsa kakabsat, iti hanggang munaan nga kasapulan iti may isa nga namati at kas di yun nagsishiringan tayo na tayo no apa yung baga nakakabsat ti Biblia iti maupudi nga aldaw nakatugtugad iti kalaban kakabsat nagadudagi di aramatan na nga pangantala di panagurnong tayo iti pigsa madlaw tayo magkakabsat ken an namuwak di ko na iti kabsat tayo tatay kakabsat nagrigat iti papigsa hangang angaw iti papigsa hanga basta-basta iti agurnong iti pigsa amoy kakabsat nga apay makunak dati nga kaunday nga panawon nga agururnong tayo. Tunggal misa sukimatan tayo tibagiti kakabsat, napigsatay ka din. At damar dagi yung ultimo
kababalin tunggal may sa kanya tayo kakabsat, oray siya, manikod kanya, nagrigat kakabsat nga labanan. Kaya nasa unhan, di may napigsa. At napigsa tayo yung hampay nga undas. Kit itad adalin din kakabsat, di mabunkod tayo di undas. Di naan-anay nga pigsa. Ang piso ang napigsa tayo kakabsat, kinapudno na ada di area iti biyarte nga ijiti nga napigsa. Ngam iti angin, ada di sumagay nga area iti biyarte, handay tayo nga napigsa. Kit DJ iti kayat iti Diyos kakabsat nga maan-anay tayo kasi nakaang-amak ti plastar tayo. Si tayo iti sentro iti atake ti kalaban. Kit ti inaldaw-aldaw kakabsat iso iti ikunan natin 1 Peter chapter 5 verse 8 hangag sardeng ti kalaban. Nga mangsipsipot iti mabalin na kakabsat nga pangpakapuyan kanya tayo. Di na urnong ti kapigsag sipsipot ka nagat-aramid ti kalaban no kasano nakakabsat day nga matakaw. Iso nga kakabsat, di na ibaga tayo iti kabsat tayo. Anam mo nga kaapay so aday, nakarigiligan tagpapigsa. Kakaiso na nga nakaurnong ka, at dantumanan, digijay, minsan hante nga mapupuutan. Ni-ijiti nga kumapoy. Digi lang arod ko na akong kakabsat uri, digijay kagurgur, tayo nga kababalin, nakayate, kumamat ng lapsudan na nakarigrigat. Nagrigat minsan na ganos, nagrigat minsan na giptor, nagrigat minsan na control, nagrigat minsan iti masapatan. Lalo kakabsat, no nag-browse ka sa Facebook mo, talaga doon nagiging makainggan nyo. Nagrigat minsan kakabsat nga tagpulan, dagiti kayat mo kakabsat nga gunudan ka dati nga biyag. Kayat nasawan, hantay ti napigsa. Kit nakamamak kakabsat ti plastar tayo na hantay nga napigsa. Nuhan nga umdas di pigsa tayo, kasla may isa nga lugan, nuhan nga umdas di gasolina, hanga makadanon kakabsat ka di kayat na nga papanan. Kit kanya tay kakabsat, apa sakripisyo tayo, at dati kayat nga papanan, at dati kayat nga gunudon. No apay kakabsat nga kasi di panagpakarigat tayo, rin nakabarbara ti tiyempo. Nga uri sitsi tayo, uri kastoy, di kaingat kakabsat, iti plastar tayo nga gadadan sa sao ni Apo. Bamagat man kakabsat tunggal may sa apay sakripisyo tayo. Apay kakabsat agtungtuloy tayo. Amok kakabsat adda kayat tayo nga gunudon. Ngam kakabsat, hantay nga gunud bayang ata no awan tundas nga pigsa tayo. Iso nga kakabsat, dati nga intay inadal, iti kayat mi kakabsat nga ibatik tumunggal may sa kanya tayo. Dagi maanag ken maawatan tayo, apay nagpatag ti pigsa, apay nagpatag na makaurnong tayo ti pigsa. Amoy kakabsat na kayo imbag na rin iti apo kakabsat Kaamoy dati nga pigsa nga gungun-odon tayo, handay lang nga bukod nga trabaho atoy. Makitin-tinulong iti apo kanya tayo, nagadubang muspusan iti Diyos kakabsat. At dangar dagiti tayo minsan isla mapapaawan direct na tayo ngam kitam. Damdam agaramat iti apo, iti sao, iti bibig, iti may sa kakabsat. Minsan agaramat iti apo, dagiti panang palagip na. Usaran na dagiti kakasti nga pasamak, dagiti nga trahedya. Pati panagurnong ti pigsa mo iti apo, handay ka ba ulan? Iso din ako na ti kabsat tayo kakabsat, nga hanggat hantay masigurado, nga adda tayo yung ti ima iti apo, hantay makaurnong iti undas nga pigsa tayo, hantay kaya dahi ti nga labanan. Kat dati ti laglagipon tayo, tahanday nga tagtrabaho, dati nga may sa kadwa tayo kakabsat ti Diyos. Ngam sakbay nga tulungan na tayo ti apo, anya kakabsat ti kunana iti Filipos chapter 2. Tayo ti apo kakabsat, hang basta-basta tumulong ken mangitid ti pigsa kanya tayo. Hana tayo nga basta-basta kakabsat nga hana tayo basta-basta kakabsat nga paraburan, ngunin na yun ang digipigsa nga kurang kanya tayo, no, hana nga makita dayto. Filipos kakabsat chapter 2, verse 12 po na iti kastay ayat, kas iti yan nugot yung akan kanayo, saan laang nga iti samo, no dikit lang nang runa pa ita nga awanak, turpusin niyo tipan nakaisalakan yung mutlaeng. Iti bagbagan ni Apostol Pablo kakabsat, di individual nga mangin trabaho, dahi takaranwana. Iso yun ako na ti kabsat tayo. Agpaiso, minsan masahan tayo nga leader, kadwa tayo kakabsat, dagiti kakadwa tayo. Pero, dahi iti kitan ken ururayan ti Apo, dahi si ka mismo, ng aking bagi, dahi kayang kakabsat ni ibiro. No kasano ko nga makaurnong ti pigsa, lalo ka dagiti nga panawon, amok kakabsat, iti manguna, iti kaadwan nga namati, tauray namati, kakabsat, iso nga namati kunakon. Tauray namati, minsan mapangunahan na gibuteng. Kabutang ti turun mo tabaka adda COVID, baka adu COVID, iti ni dakkel mo ti kaso di San Jose. Iti birbirokon kakabsat iti Apo, dahi pangikarigatan tayo. Nga ibirok mo kasano ti nga makapagpuno ti pigsa kakabsat. Minsan di amak tayo, di butang tayo, di dandanag tayo, bahala ti kalaban tayo, kakabsat at pang makaurnong. Di kakabsat ti kayat ko makuntog tayo, di makita iti Apo, di ko ada di personal mo nga
i-motivate, huwag na i-challenge ta bagin. Nakasapulak ng aramidin dahil, kasapulak ng urungan dahil ito'y. Tako na nakakabsat, ito'y 13. Tayo iti Diyos, ti mamagaramid kada kayo, ti panagayat. Ken kastamag iti panagaramid, ti mayalubog, ti pagayatan na. Hantay ka ba ilan kakabsat? Di kwa, di aggapo, iti apo, nga pan nakabalin nga mangi-motivate kanya tayo, nga iduro na tayo nga agaramid, unag tungpal. Hanga nga naggapo kanya tayo, di kakabsat. Amen? Adi ka parabor kan asilang iti Diyos dayjay. Tao mo na hantay ka ba ulan? Isungar kakabsat Nga Matthew chapter 11, dayjay nang nagtitatay, apay awisin na tayo iti apo. Apay kayat nakakabsat nga dapat nga kankanayin kadwatay iti apo kaday iti nga laban. Unta hantay nga kaya. Hantay nga kaya kakabsat, dagiti dangdangadangan ti tinaldaw-aldaw nga kayat ni apo nga ikatan kan laksutan kanya tay, hantay nga kaya na awan iti apo. Yung sakbay kakabsat nga matulungan na tayo ni apo ka, dagiti minsan pakarigatan tayo, kababalin tayo, ugali tayo, dagiti na isang sanay kakabsat nga kayat ni apo nga laksutan, sakbay na tayo nga matulungan gayam iti apo ta, iso gayam iti mangi-motivate kanya tayo kakabsat. Iso nga taragdit ken bara tayo kakabsat nga patuloy hangga po kanya tayo, hangga po iti bukod tayo lang deta haan. Iti Diyos iti agat aramid kadayta, iti Diyos nagtrabaho. Ngam sakbay nga maaramid ti maysa nga namati DJ kakabsat, makita iti apo, makikita gamin iti apo, dayi pang ikarkarigatan na. DJ agar aramid iso na iti paraan ken pamuspusan. DJ kakabsat ti kayat ti apo ta pakay aywan na no ka DJ. Pakay aywan mo ka ti apo, di uri masakripisyo, uri narigat, uri minsan na di danag ken butang mo, pero mamati ka nga iti apo, kadwang, mamati ka nga iti apo, sa lakniban na ka. Di kakabsat, pakay aywan iti apo, di kat ayo tayo iti Diyos. Dagita pagkurkurangan di iti sa kakabsat, hantay nga kaya, nga urnungan, hantay nga kaya nga ipon mo, hantay kaya minsan dagiptor, iti aganos, iti nagtipol, iti makontento, iti Diyos, itumulong kanya tayo kadagita nga banang. Iso nga kakabsat, parabor lang dagtigtig na, kanya tayon. Hantay nga kabailan, iti persa iti lubong kakabsat. Nagrigat kakabsat nga labanan dati persa iti lubong. Dagiti makita tayo, lalo kayo kakabsat no unag ti iglesia tayo. Paminsan kakabsat, yatak iti kalaban ko unag ti iglesia tayo. Minsan hantay maawatan dagita kakabsat, dagiti pigsang aggapo iti apat ti kasapulan tayo. Nung sakbay kakabsat nga magundod tayo di jay, tapno makapagtuloy ti kadati nga lakbayong espiritual tayo kakabsat. Dagiti makita iti apo, ikarkarigatan tayo kuma. Tamoy kakabsat na makita ng ikarkarigatan tayo, dagi pigsa kakabsat, nga paksyatin na tibutang ken dudwa, kaya ti apo nga ramiden di jay. Dagi mapapabot nga tayo, minsan mapangunahan ti panagdudwa, dagi danag tayo, nga baka maakaran na kung saan, na mapasamang na niya, kaya iti apo nga kontrolin di jay, dagi panunod ken puso tayo, kaya iti apo. Ta iti intero tayo mat nga kinatao nga kabsat, Diyos lang mo, dagtigtig na yung naggargaraw Iti kayat lang iti apo, di panang iduyot tayo, panang itulog tayo nga surutan, di kayat na. Di lang turumahin ti apo kakabsat, di lang. Dati nga labanan, hantay nga kaya na uwan iso nga mas hapol. Nga makita iti apo kanya tayo, di jali. At kakabsat ti ko na Apostol Pablo, kasiguro mabaling iti ministry na, at di minsan, agkapoy iso na, mabanok iso na. Paano tawaan nga rod, adang adi na tawaan nga rek na ni Apostol Pablo. At dati ko na natin 2 Corinthians chapter 4 verse 1, nga amok minsan kanya tayo kasjay. Tayo iti labanan kakabsat, iti na espiritual, mas makabannog ng iti trabaho ti inaldaw. Imbag pa diyag trabaho nga malmalon, nung nakainanakan, at least kasla na ko angkan, DJ nalpa, adi kasla kumbaga na relief DJ bannog mo, napadpad DJ bannog mo, nadapdapan ni bannog mo. Pero ti labanang espiritual kakabsat, dati ti karirigatan nga labanan, dati ti katutuokan nga labanan kakabsat. Tagbinbinusor kita, dati kayat mo, ken dati kayat iti apo. Santo ka lang agarawad, di sa tanasin kada nga paraan na kakabsat. Amen? Iso ka ni Pastor Pablo narik na di jay, ket amok kanya tayo bilang makidangdangadang espiritual, marikrik natin di jay kakabsat. Kuna ni Pastor Pablo, 2 Corinthians chapter 4 verse 1, gapo na idinto tadda kami kadagitoy nga panagaywan, kas iti panakagunod mo iti asi saan kam nga kapoy. Iti kayat kakabsat dagiti nang isurat daytoy nga maikabil ko maikintal ko ti panunod tayo, laglagi pun tayo kakabsat nga gapo lang iti parabor ken asi ni apo. Kasi minsan makarik natin iti banlog, makarik natin iti islapan na kaupay. Ngam laglagi pun tayo kakabsat, iti asi iti apo nakadakdak ka lang. Bigyan lang yun kakabsat panang iyalatiw ni apo kanya tayo manipuddaan nga biyag, inyalatiw na tayo tilawag.
Dahil kakabsat nagdakalang nga parabor iti apo dayjayen. Kati kaado nga tao kakabsat iti lubong. May sana rin kakabsat, katinulungan iti apo, nga makalapsot kadagiti biyag nga hanang nga kayat. Nagadudugiti asi ti apon kakabsat, hangko nga masagagay sa kanya, kanya yung mat siguro, mabalin nga yung mat masagagay sa, dagiti nakatadon nga asi iti apo. Nga katupan panunutan tayo di asi iti Diyos kakabsat, no kasi yung as nagkapoy tayo. Naman panunutan tayo nga mas dakdakkel di asi iti apo, kaya sa dagiti amin nga laslasatan tayo tata, ay mabangon di pigsa di unag tayo. Amen. Numalaglagip tayo. Dagiti kinaimbag iti apo, dagiti asing inaramid iti Diyos kanya tayo. Mabangon mo ka di pigsa di unag tayo. Deta kakabsat, iti kayat na ako sa Pablo, nga mapanunot mo ti tumunggal ni sa kanya tayo. Kaamok kakabsat, makarig na tayo iti kaslap pa ng panglulupaypay, iti panlakidangadang tayo na espiritual. Amok marik na tayo amin ata kakabsat sa pasap. Nung panunutan tayo di asi iti apo. Ken di asi pa iti apo. Nga no kasano natin nga tinilungan iti naglablabas nga panawon. Iti Diyos kaya na tayo nga tulungan. Nga lakbayin kakabsat dati. Ingkabil na kakabsat isang wanan tayo. Uri dati pandemya kakabsat. No amin minsan manguna kanya tayo di buteng, di danag. Di pigsate kakabsat agkurang. Amen. Hantay nga kabaulan nga maawatan dagiti panggap iti apo. Hantay nga kabaulan kakabsat nga aramiden di kayat iti apo tamangon muna minsan di buteng kandanag kanya tayo. Amen. Ta minsan adda dagiti paraan tayo minsan kakabsat nga hanga kayat iti apo, adda dagiti panawon nga waya nga iti apo pero hantay nga samsamantalaen. Isu nga kasano nga iti Diyos, dadi pigsa kanya tayo. No mismo kanya tayo kakabsat hantay nga aramidon jay. Kat iti mga ramid deta sika ako na turpusan nyo ako na nakakabsat. Individual kanya tayo kakabsat na nyo dadi paraan nga aramidon iti apo kanya tayo, dadi ko mati ikarigatan tayo nga aramidon kakabsat. Kat deta nga pigsa kakabsat at iti warning, iti revelation, kuna nakakabsat dito, dagiti mo udilangan kakabsat nga bersikulo. Kuna na ti Revelation chapter 3 verse 11. Siya umayak iti madaras. Salimot mo tang nga si titubker iti addaken katak na awan ti mangala iti balangat mo. Amo ti kakabsat nga ni Satanas, isuna iti author of destruction. Isuna iti author kakabsat, iti panang dadaol dayta kararwa tayo. Lalo data pigsa kakabsat, banbantayan ken antabayanan na deta no kasano nga takawon. Kat nagado kakabsat, tinaldaw-aldaw ka pa ng takaw na. Minsan garod kakabsat irobot tayo timapan ko mamakigimongan. Kung irobot tayo kumatagbasan. Dagdo pa sumingit, nagiging nakadado. Nga banag, nga mabalin kakabsat, nga mangagaw, di panawin ken oras mo. Kung saan di pigsa, no kasano nga takawin. Amen? O kaadwan dito yung general kung akon kakabsat, tahan lang nga kabataan tagig yung cellphone-an. Nakarakarong sa akin, nagiging babakutan kakabsat. Tapos da Facebook, da pa yun. O, kitam nagiging paraan iti kalaban, nga minsan mang takaw, di pigsa. Isu nga anya kakabsat iti kuanad to iti balakad na. Daydi masalumot mo tayo nga si titibker mo na nakakabsat. Daydi maannadan tayo dayta. Nga pigsa kasi adda iti naldaw-aldaw kakabsat ado ti paraan ni Satanas. Lalo kanya nga namati kakabsat hantay mapan iti kuan, hantay mapan kadagiti awang hantay nga kaduan, hantay mapan kadagiti awang kanya tayo. Si tayo langin kakabsat nga mangikarkarigatan. Ado dagiti paraan ni Satanas minsan hantay mapupuutan. Isu nga ron na ihari isu naman nanakaw tahangag pakapuot nga mangagaw ken mangtakaw di pigsa nga da kanya tayo. Ket ti balakad iti apo salamat mo tam nga si titibker. Dili ko mamaan na dan tayo kakabsat. Makita tayo kumama ilasin tayo masaripatpatan tayo dagiti paraan. Iti kalaban. No kasano kakabsat nga aramidon na kanya tayo detoy. Ket ti laglagi pun tayo kakabsat kunanad ta umayen iti apo nga madaras. Iti kalaban Revelation kakabsat 12:12 amuna nga asidegen iti isasangkot ni Kriston. Amuna nga basit ti panawennan isu nga aramiden na aming kunanad ta nga pamuspusan. Tatan kakabsat kunanad ti Revelation amon tayo met nga iti Dios ket umayen nga madaras. Kayat nasawen basit met iti panawon tayo ket no basit ti panawon tayo kakabsat no kasano nga iti kalaban. Aramiden na amin si tayo met kakabsat kas Jacob nga. Iti aramiden tayo amin nga paraan. No kasano tayo kakabsat nga dati nga naurnong tayo nga pigsa, yan tangay nagrigat, nga talaga tayo agurnong nga kabsat, adi masalagot mo tayo dayta, nga pigsa nga urnongan tayo, tapno ka nga masayang, ken tapno dayta nga biyahe tayo kakabsat, makadanon tayo, kada kaya tayo nga turuan, edi biyag nga agnanayon.
kakabsat, kinapudno na dati bakagan, nagdakalan ti asi iti apod toy. Nakadakdakalan, sapay ta data iti mariknayo. Sapay kakabsat ta data ti panunutan tayo. No minsan adda digiti pagkapuyan iti rekna tayo, nakom tayo kakabsat, laglagi pun tayo digiti asi iti apo. No kasano na kakabsat nga insubli-sublid to iti panagadal ti sao iti apo. Kasi kami iti Diyos kakabsat aramidin na amin nga pangisabat. Tatang urayan na lang kanya tayo kakabsat, no kasano tayo ag-response. Kathanti nga sa isayangan, dagi niyan kinimbag kin asi iti apo. Takinapod no, na oran niya arami din tayo tulubong kakabsat, uray burburiri tayo tulubong. Tas lagi nagsiringan na tayo. Uray kasano, iti panang birok iti tao, nga solusyonan data sakit. No iti Diyos kakabsat, awang kanyam. Uray pa'y agdigos ka ta alkohol. Uray pa'y kakabsat, inaldaw ka nga agkwan, agpipiin. Uray pa'y agda ka tuunag ti balay. Na awang kakakabsat yung ti ima iti apo. Iso nga ti pinaka-ultimatum, kang hunaan ken may isang kasapulan lang ti tao kakabsat, Diyos. Awanin. Kaapay data sakit kakabsat tartarayan, apay iti patay matarayan tay kadi. Antay matarayan. Iso nga kakabsat kitang no kasano nga malitlito iti nakatado nga tao uray na mati. Iti ikagkagumaan da nga ibirbirukan no kasano da nga hanga madapuan ti sakit. Samantalang uray met hangka makaptan ti sakit hangka matay kan tubot lang iti sabali nga wagas. Kat no natay kati sa baling awagas nga hanga dahil takararuan tin na iyo na, deji kakabsat tin nakakaskasang. Iso nga anya iti dapat unaan nga birukon tay tatta. No kasano tay nga isagana takararwa. Ta uray pa ibagata yon, o sa ibagata yo, nakaptang ka. No na isagana takararwa, anya ti kunan ni Apostol Pablo, mas may mayat pa yun, di agnaudnak kene apon. May mayat pa yun kakabsat naamuti nga dahil iti dalan iti apo. Tatalaga nga iti papanan iti lubong tayo kakabsat. Kasla iti klase iti Sodoma ken Gomora. Dumakos Kat pabasit met ken nakaras-rasay mo ten kakabsat iti makaligtas. Amen. DJ iti laglagi pun tayo nga awan iti dadanagan ken bubutngan tayo. No kakabsat, at data yung ti ima iti apo, kan makapagtali na agtay ko maidjay. Katak no makasamak day jay, data pigsa kakabsat, no urnungan tayo, kung untay kakabsat, salimot-mutan tayo, dayaan na dantay ko ma. Kaya ituloy tayo, no, anya dagiti paraan. Total na, gado ti paraan tayo kakabsat at dagiti haan nga pakadanunan di chapel, nga damat iti live. No makaload tayo para iti YouTube, gunaan yaman nga banag kakabsat, mas lalo dapat day jay. Ado ti paraan kakabsat, nga rarami din ti apo. Amen. Nagado kakabsat. Kat dapat amin, DJ makita iti apo, DJ sakripisyo tayo. Nga kaya tayo nga i-sacrifice, DJ maisat aside ka pang physical, nga kang runaan nga mapuntiryate ko ba DJ kasapulan ti karawat tayo, kailangan tayo tipigsa, kailangan tayo kakabsat itipigsa. Last kakabsat nga verse ko na Ecclesiastes. Kakabsat hanga kan kanayon nga makaurnong tayo. Kitang tayo lang yung kakabsat, dati plastar tayo. Diba? Tupul ti panagadal tayong kakabsat. Tapos di bagbagada pa nga delta, hantay ammo kakabsat, nga mas gayam nga nakarkaro deta. Hantay ammo, lalo nga hantay ammo, anya dagiti mapasungad pay, nga mas nga nadagdagsen nga didigray ti lubong. Isu nga ko na Ecclesiastes chapter 5 verse chapter 3 verse 6. Ada ti panahon ti panagbirok. Kan adawat iti panawon ti panagpukaw. Laglagi pun tayo data kakabsat. Hangakan kanayon panawon tayo tapno makaurnong ti sao ni ako. Hangakan kanayon na pigsa tayo kakabsat nga makapagbasa, makaadal ti sao ni ako. Hangakan kanayon kakabsat nga nasalon at ti physical tayo tapno kaya tayo kakabsat iti agbasa. Ada dagiti panawon minsan maparalisa tayo iti salunat. Kuno saan maparalisa kakabsat ti panagadal ti sao ni apo. Tuno panawon kakabsat nga pwede tayo nga makabirok aramidin tayo. Tadda iti panawon kakabsat nga ti panagpukaw na na. Amo tayo maten kang kanayonan kakabsat na may ulit aja Amos 8:11 natituling tayo pa iti kadadengag aja yun. Ngam kakabsat DJ kuma iti kan kanayon ti nga laglagi pun hanga kan kanayon nga makapagbirok tayo ti makasakdo tayo ti pigsa. Isu nga into no kawayan nga rod into na dati pwede nga paraan nga isabat iti apo aramidin tayo. Taamo yung kakabsat data nga aramidin tayo no maayo tayo ken matignay tayo asi iti apo. Makanamnama tayo met kakabsat di tulong iti Dios. Uri kasanon iti kagrabe. Uri pay bagamon di bakagan. Di pasukin positive da aminen. Uray pa kas di makabsat di mangagti nga balita. Dandani ka nga sumangat, iti bantayan. Uray pa kas di makabsat, iti mangag tayo nga damag. Amen? No kakabsat, ada DJ pakatignay tayo ti asi ti apo ta makita na di pangikarkarigatan tayo
Iti Diyos kakabsat kaya nga tinga sa lupugan. Salmo chapter 123 verse 4 kuna na magnaak man itigingat ti patay. Hanak to nga agdanag taamok nga addakan to kanya. So nga iti Diyos kakabsat makanamnamatay nga addakan niya tayo no haantay nga panawan di kayat na. Ken di paraan na no kasano tayo makaurnong ikarigatan ken ikagumaan tayo kakabsat no ayo tayo iti apo. May sa atay kakabsat nga makanamnama iti protection ken tulong iti ako. Nang runa at biyahe tayo kakabsat, maidaanan tayo may purpose tayo iti kararwa tayo. Amen. Sapay kakabsat DJ kakabsat dati nga inadal tayo, makaitid kanya tayo dito iti kan kanain nga palagip nga tunggal mi sa kanya tayo kakabsat seryoso tayo nga dirugon no kasano tayo papigsa. Takasapulan tayo dito bilang na mati. Tapno kakabsat haan na tayo nga matakawan iti kalaban. Amen. DJ lang kakabsat ket na daydayo iti Dios. Siguro kakabsat tagtakder tayo, painting nga agyaman iti apo, dati nga nalpas na aramid tayo. Subli kakabsat yan TMC. Siguro nyo kararan siya. Yaman kami apo nalpas iti panagagal mo kadagiti sasaw. Mamatin at apo naramat mo dagiti nga mensahen, tapno patuloy nga mangped iti pigsa ken kirid iti kararwa iti kunggal may sakada kami. Kita kada kami apo, di pa nangitrabaho mi. Kasi di jay apo nga agapekto, hindi jay nga tumagker iti kararwa iti tunggal may sakada kami. Tulungan na kami nga road, nagiging instruction, nga insurong kada kami, nagitisasaw apo nga, impunpun mo iti puso, kaya panunot mi, iso apo iti matanungal mi. Tadita kami apo nga humugot iti pigsa. Ado pa apo, di dalanan mi. Nung isugaron apo nga kasapulam mi teng papigsa ta adupay dagiti pangdalanam kada kami nang kami nga natugker pwede kami matnag pwede kami matuang nung sisasagana kami kin natugker iti kararwami gapo apo iti saom nga iyak apply mi makapagbaligi kami kunam apo iti saom rumwar kami wenno ma-develop iti kararwa iti tunggal may sakada kami so matulungan mo apo iti tunggal may sakada kami nga ang talinawid kami, ang taon kami kadagiti sasaw, kastamot din iti parabor mo. Kastamot apo, hamu po kawin aji imbagam iti saw nga panangina na mami. Ken ka, tamamati kami, hami kaya dahito nga labanan, hami kaya apo dahito nga daldalanan mi, iti panagpamati, no handa ka kadwa. Mamati kami, si kami kadwaam. Tulungan na kami garot apo nga aji panagtalag, puno aji pamati, may pagtalinay mo. Tulungan mi ditong may isa. Itingga mga apo pa nagsisina, dagitoy apo kakabsat nga tinanon mi, kastamot kada kami apo nga digmanon. Sika iti patuloy nga pumadwa. Patuloy apo nga aglaw-law kada kami ati bantay iti pandemic. Sika na apo iti nagkari. Sika apo iti patuloy nga nangibaga na kami panawan, di na kami baybayan. Mamati kinagtalik kami apo iti pan nakabalin mo. Haan nga para kada kami, dahito nga sakit. Dahito apo nga pandemya. Para kada gidiawan ken ka. Iso nga, haan nga dapat nga pagbutngan mi apo. Budiket di, adi papaaramid mi, o papaaramid mo, adi patpatrabaho kada kami. Gidi kurang mi pa'y apo iti spiritual. Aminado kami, nakapoy kami pa'y apo iti spiritual. Iso nga, kasapulam mi. Gidi agaramid pay, gidi parang napo tapno mapatagker dayto iti sika apo iti kumado iti tunggal may sa isublikon apo iti pamadayo ken panagyaman kadagiti kakabsat mi nga kami nga nakadwa digiti asawa digiti kakabsat mi apo nga ditoy gamitem isuda nga mangidanon dagiti nga mensahe tapno agsangsan kami apo nga mamensahyan kadagiti sasaw itinagan niya po mi nga Jesus digiti apo iti tinawat mi ken ka kun natay kakabsat man iti